Welcome to my channel. Enjoy watching. Dahil po, ako po dahil ko nagpabaya sa sakuyang pagkagagawad. Ako po pinaalaning komitiba bilang sarong Health, Committee on Health, igdi sa Barangay Biberon. Aram po yan ni Kapitan Daniel Francisco, ang sakuyang kaibanan, kagawad paho kay Tupa. Siguro po mga habitantes kanso na uno. Ako po dahil nagpapabaya kan sa kuyang komitiba kadto. Dahil po ako nagtatabang digdi sa Barangay Biberon bilang sarong kagawad. Kaya po, dahil po nag-request ako, kami katabang ko sa kuyang council kayto. Nag-request ning water cell na iyan ninapod pang inodoro. Dahil po igdi sa barangay, ang iba po igdi mayong inodoro. Kaya po nagtao kami ning inodoro igdi. Aram po yan ni Municipal Kagawad. Dahil Municipal Kagawad si John Mocado, dahil siya po ang Committee on Health kayto. Si agum niya sa sente. Kaya po ako naghagad kato, nag-request kato na ano daw kung ang Barangay Biberon tanan maning inodoro. Dahil ang kato mayong mga inodoro igdi. Ang iba po. Mga tugang kong Zona 1. Ako, nagpa-bloodletting kay ito di sa Biberon. Kadakol po, nag-donor ng dugo. Nagkaigwa po kita ng blood bank doon sa, duman sa BMC. Kung isa'y po, kadto ang may mga, kahit po ng mga dugo, duman po, pwedeng mag-request. Kung igwa pong nagre-request po ng dugo igdiyo, pinapaduman ni po sa BMC dahil igwa po na kita dumaning blood bank. Kahit po kita nadidipisilan, doon maghanap ng dugo dahil po igwa na kita duman stock. Kaya po mga habitantes kanso na uno, ako po minahagad sa endong tabang, ngunyan pong maabot na October 30, ang sa endong mandatong boto. Nasana po kabangan nindo ako, ako si Dolores, ang samuyang team, yaon ang samuyang si Kapitan Delmar Pardiñas. Kami po minahagad sa endong boto. Siguro po aram nindo na ako nagtatabang igdi, ako nagpapabaya sa indo. Kaya po mga tugang ko, yaon ang mga kaibanan ko sa Team 1. Yan po si Merly Francisco, yan po si Lunining Noay, yan po si Roberta Ramirez, yan po si Onjo Notado, yan po si Andoy Aguero, asin po at si Ariel Pardiñas. Ako po dahil ako magpaparahaloy kan sa kuyang tataramon dahil medyo tulong ang banggi pa lang po, maknakong busis. How much for pa kung 7 banggi. Maalian ako ng boses. Kaya po ngunya na October 30. Kami po ang mga kagawad na Notado 5 po. Pwede naman po ang Dolores Notado. Pero po mas the best po, dulo na lang. 4 na litra, madaling isurat sa baluta. Kaya po mga Zona 1, ang sa indo pong lingkod, inahagad ko ang sa indong boto, tabangan nindo ako, dahil po ako, dahil ko mapabaya sa indo, kung ano man ang sa indong kaipuhan, matabang po ako. Salamat, asin Diyos maray na banggi po sa indo gabos. Salamat, salamat, salamat. Salamat po, Kagawad Dolores Notado. Yan po sa indong kagawad na nakikiulay. Dati ko po yung kaibanan po yan kan sa tuyang punong barangay dati, Eristo Paho, kaibanan niyo po yan. Siguro po, araw lang po siya kayan,
sa gigil na gigil magtaram, ang pagiling ko po sa iya, gigil na gigil man kumakan. Ano po siya kay magsilbi? Gigil na gigil magsilbi, hindi nga po tama-tama. Yan po, ano? Yan po, si Kagawad Dolores Hurtado. Urubayan na po, kasama po ang boto, kang Sunawan. Yan, salamat. Ang masunod po makikiolay, ang sakuyang panihon, naghahalik man po yan iti sa Sunwan, Ariel Pardiñas. Kadim. Diyos maray na banggi po sa inyo kapos. Maray na bang iman? Talong na po igdiyo sa Katuyang Barangay Captain, si Mano Erneng. Salamat po sa inyo kapos ha. Awala po sa mga magorang, mga habinis, ating mga kakakian. Ulit, Diyos maray na banggi po sa inyo kapos. Kami po, grupo may nakikti, sendo, nagpa-food meeting, kasinda po o ako mapataratraman kan sendang mga obligasyon umapapistuman taon lalo na po ako. Baka po iba pang dyan sa ko nakakapisto. Ako po pala si Ariel Pardiñas. Dahil kayo ni Manay Dulo, sa madaling isurat na lang ayi. Tulong letra lang po, AYA lang po. Ayi. Ako po, nag-igdi po sa Indo. Tansay po kang mahagan man po o ano lang po yung mga sagradong boto, kunudok po sa bot nindo. Na may boto po nindo ako. Ako po, kung ako po matabangan nindo, ako po handa man magserbisyo sa tuyang barangay. Kaya po, dahil lang po nindo paglingawan sa October 13, ang sentong mandatong boto sa bukang sagradong boto o udok sa buot nindo. Ay, salamat po sa inyo na boss. Sa madali sabi po, isurat, ayi. AYA lang po. Salamat lang po sa inyo na boss. Salamat pa rin, sabi kayan sa ni Padi, pag nag-uulay-ulay ka rin Padi. Ako may odok mo rin sa buot magsilbi, pero may aanda ko yung pakikiulay. Dahil kung may araman kung paano kong kukumbinsyihon ang katoyang kabarangay. Sa pagtindog ngaya, patindog ako, pero sa pagsilbi, ngayon talaga ngayon ko. Kaya siguro po mga tugang, iba nanta po ang Team 1 sa pamamayo po ni Kapitan Delmar Pardiñas as bibin. Siguro po, yaon po sa iya ang pagmanihar kan mga kagawad na ini. Balang po siya sa mga pagmanihar, pag siya po nakaturokaw sa pagtukdo. Nakaaram ko po si Kapitan Delmar. Kaibanan ko na po yan dati. Kaya po, mayo iba mo ang kikiolay, ang satuya pong Kagawad Luningning Nual. Kagawad. Diyos maray na banggi po sa tuya ka, boss. Hindi po sa na uno. Inot po sa kabos sa pagpasalamat po sa tong kagurangan ta kita po tinaaning maray na panahon sa ngunya. Tiringwan po iki sa kagharong, salamat mo po tatinaan mo po kami ning lugar para po iki may pataguson po kan sa mga po. Inot po sa kabos, mapabisto po muna ako sa Indo, sila po nakakabisto. Ako po si Luningning Villanueva Noal kang Zone 5 po. Ako po may anong naaki. Agong po ko ni Pag. Siguro po aram kalman ngunya na panahon na naman po kang karawat
politiko sa barangay, kaya po uya kami sa indong atubang para po magpabisto asin makiulay po kan sa muya pong katuyuhan po sa indo sa ngunya na panahon. Sana po suportahan man po nindo ang samuyang team, Team 1 Kamsor, Team 1 Biberon. Ako po nag-aspirar maning maging barangay kagawad. Ninhuli po ta, may magayon man po akong kamautan digdi po sa satuyang komunidad. Sa totoo lang po, dawa po ako dahil paman barangay official, siguro po, may kadikit naman po akong naging parte po di sa nagkakapira pong project digdi po sa tong barangay. Kan Kalahi po. Kasi po ako po sarong volunteer kan Kalahi since 2015 po hanggang sa panahon pong ini. Kaya po ako po naging official man kang mga manlain-lain na organisasyon digdi sa tong barangay na kung saan po may magayon man pong kamautan para po sa ikararahay po kan sa tong komunidad. Siguro po ako po nagkusog man ng buot na magdalagan bilang pong aspirante barangay councilor. Ninhuli po ta, garo gusto ko man po, gumagayonin po sa buot ko na garo po magserve sa tuya po sa barangay, sirang po sa sakuyang mga kababaryo. Kung ako man po sa indong tatawanin, titiwalaan po na maging sarong barangay official. Kung ano man po ang itatao po sa kong mga committee or position, ini po sa kong pagtatrabahuhan ng maray na may pagmakulog po sa sakuyang padangat na barangay, bibiron siring man po sa indo sa kong mga kababaryo. Sa maabot pong October 30, hinahagad ko po sa indo, luningning nuwan po, ningning lang po pwede na. Para po sa barangay Kagawad. Liwat po, salamat po sa inyo gamo sa inyo pong presente ngunyan asin sa pagdangog po kan sa mong mga kapahayagan po. Salamat po. Salamat Madi. Siguro po, manibay po baga mga taram ninda kung na mga Malaysian na po, may malumay, may mga makusog, na Malaysia to, pero isipon na po, basta sabi kayo, udok sa buot. Udok sa buot. Normalidad po sa mga tao na araw po kayo man iba-iba, sabi kayo maringirong tumarang. Pero po ang isip kumunyan para sa kulang po. Sila po pag tiniwalaan, sigurado po, nauna ko sa sainda. Ako po mismo, matistigos. Na kaibanan hindi ako kapag asikaso kan sa tuyang administrasyon na maabot. Salamat po sa mga nagadarangog. Ang masunod po, mayong iba na magkikiulay sa Indo. Mayong iba po, na halik mang giraray igdi sa Suna Ono. Ang satuya kong kaibanan sa kuyang panihon, Magno Notado Jr. Yan po, para po kagawad. Yan, siyempre. Maraming nabanggit po sa Toya Gabos, mga taga Suna Ono. Siguro po, ako haligdi man. Dahil man po nindo ako malilingawan. Dahil ako taga Suna Ono man dati. Ngunyan po, medyo nakalipat ako sa syudad, Suna City. Highway. Nasa highway na po. Siguro po, ngunyan, panahon na naman ng burutuhan or eleksyon. Ako po, bilang kinaaman ni Kap Bibin, bilang sarong kagawad, ako po nakikiulay sa Indong magayon na boto para ngunya na maabot na October 30 na ako po iboto manindo. Ngunyan po siguro ako yanig di sa tubangan nindo. Galing.
Ako po lahagad ng mandatong buto sa gabos na taga-Suna Uno. Siguro po padangat manindo ako. Kaya po ako dahil manindulingawan. Sa lindong po, kan Timuan, Kamsor, Timuan Bibiron, sa pamamayo po ni Kap Bibin, ang sagoya pong pag-iriba, uni sa inutan. Siguro po, sa pitpungan nyo niyan, puso, dahil ang pamamayo, kan sarong liderato, yaon po sa mo. Si siguro po nagahaloy. Ako po dakulang pasalamat ko sa inyo na kadagol ang nag-atindi. Ako halipot lang magtaram. Salamat po sa gabos na taga-Suna Uno. Sana po October 30 iboto nindo Onjo Notado. Onjo lang po or Magno o JR. Okay na po yan. Salamat! Sige po, salamat po. Yan po ang bigman kang Senado, sabi ka yan. Yan po, bigman kang Kagawad. Yan. Yan po, sa Kuyang Panihon, Magno Notado Jr. na nagkikiulay man po sa Indo, tabakan man po sa maabot na pizza 30. Kaibanan ni po yan. Siguro po, sabi ni Mayo kaming iwawalat. Sabi ko, nag-uulay-ulay kami. Mayo kami nin. Sabi kayan, sa po yan naasahan, sa iribanan, sa pagi po, pagnisignar, ang sabuyang punong barangay, Kap Bibin Cardenas. Mayo pong iba, masunod na ang sa kuyang esposa, Merly Francisco, magikiuray mo para kagawad. Salamat po tagapagpabitbid at sa kuya kong adob. Sa gabos pong yaw ni Diyongon yan, mga padihon, madihon, mga iyado ko dyan, mga iyada, mga barkada, uyaan sa indong lingkod sa inutan. Makikiulay asin hinahagad sa indo at hahagadon ko talaga sa maabot na Oktobre 30 sa indong ibugtak sa balota. Merly Francisco. Merly lang po o gina. Well po, ang kinot po ay sunod po ang pagtao ko po pala ng respeto sa satuyang punong barangay Ernesto Paho, former municipal kagawad Cristobal Mercado, sa presidente po kang Suna Uno, ang sa kuya pong magayon na madihon, Banji Aguel, ang iski-leader, Melanie de los Santos, asin sa gabos na pong presidente kang Sonwal. Ako po pala mapabiso manggiraray. Maski po aram ko na listado naman nindo ako, may siguro po dahil panindo aram. Ako po si Merly Arevalo Francisco. Aki po katong dipuntong Reynaldo Danila Arevalo. Naging third timer man po ito sa pagserbi po man po sa barangay Tanglupi. Sa ngunyan po siya po disappear na. Ang sa kuya pong magorang si Rosario Oro Labudit. Halik man po yan sa Lupi. Sa ngunyan po, ang napangagong po ako kang former punong barangay man po at naging 16 years man po siya in public servant kang Biberon. No other than po Daniel Francisco. May apat man po kaming aki, pero po sa kasurtihan man po sa pagtao sa muning kagurangnan. Tapos na po sindagabos, tapos na po kami pagpakasalin aki. May apat naman po kaming makuapo. Puros lalaki, kaya pusog na maray ang sayang tuhog kunyan. Mayo lang na ang bata. Joke. Liwat po Diyos maray na banggi sa tuya. Ako po yan po, tiklop tuhod po ako na nakikiulay sa Indo. Ang samuya pong grupo na Team 1 Biberon, sa Indo pong suportahan. Sa akong matao po ng proyekto, ang sa taas po samuya, babies to si Elry Villaferte sa kasi, Lex, ay Luigi Villaferte. Kung magtao po
sabi po sa Indo. Kaya po nakikiulay akong gayo, nagsusumamo po sa Indo na ang samuya pong timuan kamsor biberon sa Indo pong iboto. Ubos kong ubos, gabos kong gabos. Mayo po kaning pipilion pag nag-abot ang miyoras ibisa sa itong barangay. Kay partido sa Mayok, kay partido kung saan may miyoras siya. Pag ang timuan biberon po sa Indong iboto. Liwat po, Diyos marahay na banggi. Munaw ka na po. Yan po. Yan po ang sa Kuya Agom, nakikiulay man po kami. Kay banan ako, asin sa kuyang pamilya. Asin po ining grupong inusta na dahil po malingawan sa pizza 30 kan bulan na Oktubre. Siguro po, ang sa Kuya pakiulay, sabi kayan, bigyan palagdagan ko. Ako igot-igot ng maragaro mo lang ako nakapalaban. Iyo po, ara mo po, nindo kato ako nagkapitan. Ang iski chairman ko, Di Guzman. Iyo po, si Di Guzman, aki manggirala yan ni Aisa. Iyo po yan ang sa kuyang iski chairman. Yaon sen po mo yan, nasa Manila na dahil na nag-uli. Nag-retire po yan pagka may Israeli, istorya ko lang. Pero po ang trabaho niya, nag-i-income po siya ni mga 20 one day. Iyo po, paminsan-minsan. Yan. Puturo po yan kang barangay Bibiron. Dahil aram kung paano yan. Aram mo siya. Naging mga ano lang yan. Sabi kaya itong mga kuya saro. Kaya yan po ang gusto kong arugon nindo. Arugon ta. Puturo po yan kang barangay Bibiron. Si Rayman po Kisayra. Rayman po ninutabi lingawan. Yan. Ako po mismo nagigiulay man. Ang satoya po SK Chairman. Isbol. Bateribol. Yan. Paano uman ang utak? Sabi kayan. Sabi kayan sa mga katong lipuntong buboy. Ibanan niya kita. Yan. Ibanan kita. Kaya mo niyan siya nasa yaon na duman. May winalat sa tuya ng sarong aki. May winalat na day malinguan sa barangay Bibiron. Siya po laging maring kagawad. Hindi po sa satuya. Nagmamakulog man po yan. Kaya, siring man po kaning mga kagawad na ini. Nariyaw na mo niya nagdi. Halos pag... Aralubilo man lang kita. Ano po? So, halos pala po kita miritbidan. Pero ang pagmakulog, asin pag dara nin sarong. Sabi kiyan, pagdara nin sarong. Pag-gobyerno, pag-uman gobyernong nakula. Hindi po sa laylayan lang. Pero magayon po kung kita mapasinunod-sunudan. Kaya, sana po, ining timbuhan sa pamayon ni Kap Divin, siguro po, darahon po. Hello. Okay, maraming na po. Padagusta na po, padagusta. Ang masunod po magkikiulay sa Satoya, mayong iba. Ang Satoya pong kagawad, Kamsuna Sais, aspirante, kagawad, Heriberta Ramirez Repisa. Isarok mo mic dyan. Pare. Hello, Lilo. Diyos marahin na banggi po sa Indogapos, mga taga-Suna Uno. Lalo na po kay Barangay Captain Ernesto Paho. Asin po kay former kagawad Cristobal Notado. Asin po ang mga magurang, mga kaakian, mga kahubinisan na niyo po digdingon niya na banggi. Ako po mapabisto po. Ako po si Heriberta Repisa Ramirez po. Na ang sa kuya pong agom, si Cesar Ramirez na ang palayo po, Banong, alias Sabaw po. Na taga-Suna Sais. Ako po palan, si Day po sa ko nakakabisto. Ako, makuapong ka itong hindi puntong Bidal Pardinas po.
Asin ang sa kuya pong ina, Teresita Villanueva Pardiñas po. Asin po ang sa kuyang ama, Macario Revisa, na taga Batang Pamplona po. Ako po, mapabisto man po girare sa Indo. Ta ako po, aram ko po na igwa po digdi sa Indo na day pa talaga ako bistado. Lalo na po, tabaguan po ako maglaog sa politika. Ako po, may kaisipan man na magdalagan, asin magdalagan ning bilang kagawad, digdi po sa Barangay Biberon. Ta ako po, may kaisipan man na magsilbi po digdi sa tuyak pong barangay. Kaya po, kung ako sa indong tatabangan, sa maabot pong Oktubre 30, ang sa kuya pong pangaran, dahil po nindo paglingawan. Girtasan na po para dahil ka mo mabipisilan. Kung ako po sa indong matabangan, asin makabilang man po sa manggagana sa Oktubre 30 po, asahan po nindo na ako po masirbi ning tultol, asin matrabaho po ning tultol. Kung ano po ang itao sa kuya, kan komite, kan magiging, sa muya pong magiging kapitan. Matrabaho po ako. Kaya po, sa ngunyan po iraray, hahagadong ko po ang sa indong suporta. Sana po, dahil ka mo malingaw, dirta po, para dahil ka madipisilan. Salamat po, asin Diyos maray na bang di po liwat sa Indogabos. Yan po. Siguro po, magayon na maray ang mga tindugang pinili talaga kan tutuyang magiging punong barangay, Delmar Pardiñas. Ano po? Hello po Indo, sa Inutan. Hello po Indo sa Inutan. Marayo na. Aday ko na ihiling yaran pampalan. Okay. Dahil po Indo na amalisan. 4 pong lalaki, 4 po yan na babae. Ano? Iyan, 4 yan. Yes. Ang grupo po nila, 4 na babae, 4 na lalaki. Yan po, sa Iribanan. Yan po. Siguro po magayon ang match, sabi kaya. Kaya po, kung may hilingin do, ang ikapito, papataramon ko na. Ang sa kuya panihon, mayong iba. Si Kagawad Orlando Andoy Aguero. Yan, nagpapasok. Tarang, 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 tarang. Yan po. Parigar po. Salamat tabi-tabi. Sa pangininutan po kan sa tuyang paretigatin, Mr. Estepao. Salamat po tabi sa inyong pagpapasipat sa inyo. Siring man ang former municipal kagawad kan sa Kuyang Pajuhon, Tubal Notado. Salamat tabi pa rin tayang kangunyan. Siguro po sa mga day pa po sa ko nakakabisto, tapuhan ko po na magpabisto sa Saindo. Ako po pa lang sa aspirant Kagawad Orlando Andoy Aguero. Aki po ako katong dipuntong Estepania Noora Aguero. Ang sa kuya pong ama si Loreto Paulo Aguero. Nakapag-aguman po ako sa pamilya kang Pardiñas, na iyo po si Banji Pardiñas Aguero. Dati po nga na ikanto na pag-agum ko yan, maitom na ngunyan, tutong na bag. Siguro po yan na naman po kita sa panahon ng politika, sa pagpili kan sa tuyang ilalaag sa mga sa poder na tama na dapat ang tahong ilaag sa poder na dapat na magpugol ng poder sa tuyang barangay. Siguro po sala na piliun ta, ito pong tahong na purkit po kita na takunan ng kwarta, ibubutot ako sinda. Sala po. Na purkit po sinda, na painom, purkit po kita na painom ninda, ibubutot na po sinda. Sala po yan. Siguro po piliun ta itong tahong karapat-dapat na mag-service sa tuya. Ituya pong tahong tatao sa batas dahil iyo po yan ang dapat na trabahon kung kita po makatukaw sa poder. Ituya pong tahong may maray man na pag-uugali
na pwede pong taknawon kang mga satuyang mga kaakian na masunod pagmakapot ng poder sa masunod na dekada. Kaya po siguro kung ako po sa indong susuportahan na magpagluwa sa maabot na Oktubre 30, siguro po magkakaigwa po ng manlain-lain man na komitiba ang grupo, siguro po ang gusto kong piliin iyo po ang infra. Nang dahil po sa sakuyang pag-ikot-ikot dito sa satuyang barangay sa manlain-lain na suna, kaipuhan ta pong karagdagan na patwok dito sa satuyang barangay. Na po dahil po sa tuyang mga kaakian para po maging pasilidad ang sendang paglakaw papunta sa eskwelahan, siring man po sa satuyang mga abitantes na pwede pong magayon ang pagluwas sa sendang barangay o kaya sa pagluwas sa satuyang highway. Siring man po sa satuyang kalahi, siguro may igwa pa man po dyan yung bakante na pwede pong lakanan o alukaran yung ano pa man pong akipahin na pwede pong mapakinabangan kan satuyang mga abitantes. Siguro po, sa ngaran po kang sa tuyang Gobernador Luigi Villaperte, as in Congressman Elre Villaperte, kadakol man po sindang ayaw ng dapat na itao sa lambang sarot sa tuya. Igwa po sinda ng beneficiaries, scholarship, siring man po igwa po sindang ayaw ng fertilizer, bagas, as in igwa man po sindang medicine. Igwa po sinda ng medical caravan na nag-iikot man po sa mga lain-lain na banwaan o sa mga lain-lain na barangay. Kaya po siguro sa tuyang, siring man po ang gabos na yan, dahil po yan mangyayari na maging madali o pasil kung ang buong Team 1 bibiron kan sa muyang grupuhan, dahil ita po kaluluwason. Sa tuya pong pagtarabahangan ang buong Team 1 bibiron. Sa panginginutan po kan sa tuyang punong barangay, Bibin Pardiñas, asin ang nagbubukan sa muyang grupuhan, nayaon po dyan si Manay Birta, yaon po dyan si Manay Duno, Mading Merle, yaon po dyan si Ningning Nual, asin Ayik Pardiñas, ang Jok Notado, asin ang gabos pong SK. Pero po bago po ang iyan, gusto pong hagaadon sa mga taga-Suna Uno. Dahil ako po ang sa kong residensya, yaon man sa Suna Uno, sa tuya na pong paluwason ang punong barangay na sa mong dinadara, siring man po sa gabos ming pagkiripa. Dahil po siguro po magiging dakulang puhunan ang Suna 1, Suna 4, Suna 7, siring man po ang gabos na Suna. Kung sa tuyang pagtatarabangan ang gabos na iyan, sa tuya na pong manggagana ang sa tuyang punong barangay. Siring man po ang sa itong lingkod, aspirante po ako sa pagkakagawad, Orlando Andoy Aguero po. Andoy Aguero po, siguro iboto nito sa maabot na Oktubre 30. Kagawad Andoy po. Kagawad Andoy po sa inyo pong iboto po nito po. Salamat. Yan po si Kagawad Orlando Aguero. Salamat pong maray, pari. Yan po na po kita malingaw sa maabot ng Oktubre 30. Ini po grabing sakripisyo, sabi yan, pinili mini, kainit talaga masirdi. Nag-uulay kami na paribitin. Pinili mini tamasirdi. Poon, sabi kaya pagpuon sa puon, kang magpuon pagkarampanyahan. Sabi kaya, itiuson na magikiulay talaga, hagadon ang maray na buot kang sa tuyang abitantes, kangarig ang tingog nindo madangog. Ano po? Madangog, kangarig, udok sa buot, dyan po mahihiling kang sarong abitantes kung paano makiulay ang sarong kandidato. Subago na ilingin ito pariyon ko. Ultimo sa pagtaram, Kagawad Aguero, siguro po sincero maray nakiulay sa mga abitantes. Anak po ng mga maray, magtararaw ang pakiulay na gayo ang Team 1 sa pamamayokan sa tumpunong barangay Delmar Pardiñas as Bibin. Siguro po, diyan na naman para palawigon, patindugon ta ang satuyang punong barangay Bibin Pardiñas. Salamat po, MC. Siguro po, salamat sa gabos na yaon nigi. Sa panginutan po kan sa tuyang may gusto na kapitan Ernesto Pao, asin an sa iyang pag-iribang. An sa kupong padayon na MC Ngunyan, Daniel Francisco, ex-officio man po yan bilang kapitan. Ang sa pong ex-officio ng Sangguniang Bayan, sa kupong Tugangon, Cristobal Lutado. Sa gabos po, ang taga Suna 1,
asin sa pagkapagkatiraay pong suna. Sa mga presidente po, kang suna uno, ang sa kupong pinsan, Banje Aguero Pardiñas, ang sa iya pong pag-iriba hindi po sa suna. Sa kabos po ng mga kaubinan, mga kaakian, nayaon po digdi. Ako po nagtatao sa inyo ng Diyos maray na banggi. Taon tinaupo kita ni magayon na panahon. Sa pagtindog tabiti po sa natad ni Pai Fred Hurtado. Salamat po sa inyo. Salamat po sa imong Pai Fred, asin ang sa imong pamilya. Siguro po ngunya na banggi, yaon po ang grupo kang Team 1 Bipiron, Team 1 Kamsor, nako po ang pigtiwalaan na bilang sa po ng payo na mapayo po sa tuyang barangay. Siguro mo niya, ako po mapapisto bang giraray, tabaka igo pasok din nakapisto. Ako po si Mr. Delbar Pardiñas, agi po ni Josepina Murillo Pardiñas, asin ang magurang ko po, iyo po ang dipuntong Mariano Pardiñas. Abisado po sa yaman. Ano po? Siguro po, ngunyan, ako po, nagsipi naman bilang kagawad. Naka 3 terms po ako. Nagpuon po ako 2007 hanggang po 2017. Lampas po 10 taon. Kaya po, mga tugang, mayo naman po ako napighangad na magkapot po, hindi po sa barangay. Sa ngunyan po, ang kakaputan ko po bilang sarong. Makakapot po kang rinda kang barangay, saro pong punong barangay. Sabi nga ni kayan, nakula pong obligasyon, nakaputan po ang siring kaini. Na ang barangay po, siyempre ang kapitan po talaga ang mama ni obra. Pero po, dahil ko po yan makakaya, kung mayo po ng mga kaibanan ko. Ini po ang mga 7 kagawad na kaibanan ko. Asin kamo po, mga tugang. Dahil po kami makakatukaw kung bako po sa Indo. Iyan po ang totoo lang. Kaya po, mga tugang, yan kami ngunyan, nikikiulay. Sabi nga ni kayan, ang politics po, maagi lang yan. Sarong aldaw lang yan. Pagkatapos kaniyo, balik kita sa iribanan. Kaya po, siguro subago, ang sabi nga ni kayan, subago kan mga kabataan, ito pong iske na napili ko. Ang iske chairman, na iyo po, Zaira de Guzman. Halos nga ni, sabi ka subago, nanadangog ko, na ang piki-idolo ninda, iyo po si Dave Peñaflor. Yung po mo dyan ang sa iyang magurang. Siguro po ngunyan, aram ta po, napadagos, na kami po naglilibot-libot, hindi po sa laog ang barangay Bipiron. Nagpuon po kami sa Zona 6, hanggang po Zona City, hanggang ngunyan po, yung kami sa Indo, ngunyan sa Zona 1, nagikiulay sa Indo, na natabahan po kami para matugol mataumin man po iaray ang sabok pong pangitulugan para po makapagservice sa Indo. Lalong ano na po ang sa Indong kapitan. Kapitan Bibin Pardiñas. Siguro po, ako, dahil naman ako, nagkukul po kang barangay. Ang budget po kang barangay, aram ko naman yan. Dahil sa pagtuko ko pong 3 terms. Siguro po, ang pagpadalagan kang budget kang barangay, aram tangani, sabi nga ni kayan, nakula naman. Pero po, pagpigbarang, banga yan. Sa gabos po, na proyekto, hindi po sa satong barangay, halos kadiito lang po yan. Ngunyan po, nahiling tabaga dyan ang mga tinampo na medyo talaga ay pasiring Zona 5, pasiring po dyan Zona 4, nahiling ta na talagang praraot na kung pwede nga ni talaga ipatrabaho ta na. Ngunyan po, siguro, ako po ang pigtawan ng mandato kang probinsya, na pigtawan po ng poder para po magmanyar kaning barangay Bipiron, ang Team 1 Kamsor, na ako po nakula ang busis ko, na ako po suporta nindo, na ako po agmamanyar, pasiring po sa itaas, dadarahon ta kamo sa itaas, ang proyekto po hagadon ta. Siguro po bahog madali,
Dahil kami po ni Congressman Elry, nag-uulay po kami kayan. Kapag po na ako nagtama, siguro po ang programa na dadaraw sa tuya, siguro po kadakol. Ngunyan po, ngani, nahiling ka na ako po, dahil pa ko nakaposisyon, hindi po sa barangay bilang kapitan. Siguro kadakol naman kami, kadakol naman ko, na naitaos sa Indo ning maray na programa, asin kadakol na po kadakol na kamong nakinabang paghali po sa probinsya. Nagpuon po kami doon po sa medical vision. Ako po ang nagtulod kay ito, kaya di ba ko po ning mga kagawad na ini. Nag-abot po ang educational assistant kay Ribanan Kumangiraray ini. Yaon po dyan ang mga buryal napigukin po sa kuya, kang Kapitulyo, na tao-tawan yan ning mga ayuda. Magsabi lang po kamo kung ano po ang gusto nindo pag-abot po sa probinsya. Ang hospital po sa BMC, daw po gali kita sa private mother seton, igo po kitang may haga duman. Iyan po ang pagtutuga sa kuya, kan sa tuya po gobernador, asin o congressman. Kaya po siguro mga tugang, saan pa man kita, dahil ako po ang nagkukuyan sendo, nagtutulod, ngarig, pag-abot po sa itaas, sabi nga ni kayan, madali po ang proyekto para sa tuya, ang ayuda para sa tuya, ang programa para sa tuya. Dahil kung mayo po kitang madudulukan, ano po ang maluluasan? Nga po kita, kung iyo po. Kaya po mga tugang, ngunyan po ako nakikiulay sa Indo. Sa bangging ini po pigplanuhan ko. Ini pong taong ini nahiling Indos, sadit lang na tao, pero po nakula ang boses para po sa itaas, kadadaron takamo. Kaya po mga tugang, siguro nabigla lang kamo. Dahil ngunyan, dahil lang naghaloy, si Kapitan Pardiñas, kaito yaon po yan sa Anduyo. Ngunyan po, yaon na po sa probinsya. Sa Team 1 Kamsor, iyan po ang totoo. Kaya po mga tugang, ngunyan na banggi, siguro aram naman indo. Nakita kadakol, nag-abot igding mga ayuda, kadakol na programa. Kung kaitong panahon, kamo po tinakakaresibi, dahil ko po natatawan, ngunyan po, iguana. Kung iyo po. Si paling anay-anay, dahil man yan, ngunyan ko lang yan. Parang dadalo kami na nagbabali. Dahil si paling Ujo, si paling Aye, si Maring Ningning, ay talagang. Yan. Ang galing na sabi na. Yan yan. Yan, gayon. Yan. Sige, sige, para mga Diyos. Yan. Arogon po na yan. Arogon rin yan, mga kakiyan. Yan sa paghimok, sabi kaya, sa pagpabilib sa indungan sa tuyang ginagaalian. Yan. Okay. Thank you, kagawad. Thank you,